mae Pencampwriaeth Mynydd ac Ucheldir Pur yn mynd ben a Pencampwriaeth Mynydd Cymreig. Anwen a Dylan, ni'n symud yn nes nawr at y brif wobr. Un cam yn agosach, 2 bar sydd yn y cylch. Mae da ni Sifio tiroedd y gogledd o eiddo Gwyn a Linda, Godre'r Garth, Ceredigion ac yma agosa ato ni. Mae rhai y De Cymru o eiddo teulu Pantycornant Morgannwg. 2 bar arbennig. Dylan, ti wedi bod ar y ffens siwr gymaint o weithiau, rhod y ben ar y bloc nawr. Mae fi fod yn rhaid gwic fan hyn, achos dyle fod yn bod yn hir, swn i'n meddwl, edrych. Swn i'n meddwl, fel edrych si, mae o'n handlo nhw fan awan, a heb handlo nhw, mae'n amosib y dweud, ond yn edrych o fan hyn. Yn galed. Fysa rhaid i fi am y jefiad. Anwen? Cytuno'n llwyr. Ie, maen nhw wel yn galed, yn dyn nhw fyna. Pwysau eitha trwm, 105 kilo, a wedyn yr De Cymru 83 kilo. Tipyn o waniaeth pwysau? Oes, mae'n dangos o ran seis, fel wedodd Dylan, mae yna dipyn o waniaeth wrth gwrs a gwlan, ti'n bod, ond maen nhw yn gryfach o un, ond mae'n ddibynnol wrth gwrs fel maen nhw'n handlo, ti'n bod, ond mae'r llefios na yn smart tu hwnt. Mae'r glitter ar y De Cymru, ond wedyn Linda fel ni'n nabod hi a Gwyn wedyn Davies, Godre'r Garth, maen nhw'n gweithio'n galed dros y ffair a'r sioe, prif steward Cylch y Defaid, maen nhw'n brysur tu hwnt yn dyn nhw, yn gefnogol i'r gymdeithas. Mae'n gymaint o glod iddyn nhw wedi, fel ti'n deud, erioed wedi bod. Maen nhw'n gefnogol i bopeth ac i phawb a gweld rai bach ifanc yn dod mewn. Maen nhw'n siarad â pawb a mae safon i stoc nhw just yn arbennig. Bobl Defaid go iawn ynddo. Dyna ni, Mike yn camu nôl. Mike Owens gan tre wedi cael trac record arbennig wedi ennill Pencampwriaeth Defaid 4 gwaith i hunan a Pencampwriaeth Gortheg. Tipyn o beth i rywun i'w wneud. Sef llawer o bobl yn gallu gweud bod nhw wedi gwneud yna? Camp ofnadwy. Mae'n saff i weid, mae'n deall beth mae'n neud. Ydy, ond mi'n cymryd chwysu nawr. Wedi camu nôl tipyn, os eithon nôl lot bellach, bydd e mas gyda'r cyhoedd. Bydd e mas yn y ca. Mae'n cadw ni nawr ar flaen syddau. Rwy'n ma'ch stymog chi, mae fi'n corddi tipyn nawr. Mae'r cyffro yn dechrau go iawn nawr. Mwy o bobl yma hefyd, mae mwy o gyffro. A ni'n agos ai nawr yn dyn ni at y brif Pencampwriaeth. A fe'n cyffwrdd nhw. Mae lliw neis ar y chefias na hefyd, mae lliw y glân. A be mae Sioe y ferch yn gael nhw? Bunnyers? Bunny. Sifios tiroedd y gogledd, mae clistiau mawr dyn nhw se. Dwi wastad wedi licio nhw, a maen nhw'n famed a hefyd wrth gwrs. Ac yn poblogaidd iawn. Pan ti'n gweld chefiad yn y cei, wastad yn tynnu dy lygad i achos bod y clistiau na fyny. Chi'n iawn! Sa'n gyfechiadau? Wel, mi oedd yna dipyn o grio yn gynharach pam nellon nhw i adran. Fe fydd yna grio nawr, heb os a gori bai. Sy'n golygu, mae'n dangos yn diwedd. Fai mae hwn yn golygu nhw fel yr ddangoswyr? O, drian, oedd e'n emosiynol ofnadw yn gynharach yn oedd e. Wel, na i fynd draw at Gwyn nawr, yn glo iawn, a mynd fel lan at i bar. Gwyn, llong o ferchiadau mor iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Mae'n meddwl siw gymaint i chi, mae'n siŵr. Ydy. Chybod, Pencampwriaeth Mynydd a'r trifio sy'n mor agos yn galw ni. Mae'r gwaith wedi ennill yn 2010. Yn gyfer Linda oedd o'r adeg ni, ac par o'n ni, ddim siŵr. Ond anyway, wedi ennill heddi eto, mae fe'n gret ac mae fe'n dda i'r bryd yn ogystal. Ond chybod, Sioe orau i fi yn y byd, ond yn bendant ym Mhryden anyway, ac ennill y Pencampwriaeth. Fi'n gwybod pan eith i mlaen yn erbyn yr cyfandirol, ewch chi ddim yn mellach, ond hwn yw yn prif Pencampwriaeth ni. Pwy awyr, felly bych chi'n torri tynewydd Gwyn, ond da iawn i chi o bopeth chi wedi gwneud, ond ta bod chi wedi bod yn siarad yn ddi-stop, Linda sydd wedi bod yn gwneud y gwaith efe? Chwarae teg, Linda. He's been talking and you've been doing all the work. Yes, happy? Over the moon, ecstatic. Can't put it into words, Mynydd. Okay. Well done you. Llongychiadau. Da iawn.